Þetta klukka, hún þýsk. Þegar maður setur hann í gang, þá gefur maður pendúlnum góðan sving. Á hálfum tíma þá slær klukkan gong. Og heilum tíma þessi klukka upptrekt og það líkill með af henni sem maður setur í syngvarminn. Hérna trekki ég klukkuna sjálfa og hérna trekki ég hljóðið. Þetta gongklukka, hún keypt fyrir jól. Hún reyndar ekki til sölu, enda þetta klukka sem ég ætla mér að eiga. En njótið. Ragnar Þór Ragnarsson frá Vinnustofu Ragnar var þetta kveður að sinni.